Faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, o lou polokalama lenei o le Jesus is the Answer, o Iesu o le tali. Matou te faatalofa atu, faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou o lo o tatou alo atu i ai. Ia alofa le Atua ia maua uma e tatou se Kerisimasi fiafia ma le manuia. So let's celebrate the birth of our Savior Jesus Christ. Let's give him the praise and the honor and the glory. Amen. Merry Christmas and Happy New Year. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou mai lau polokalama o le Jesus is the Answer. 'Twas the night before Christmas, and all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. In my mind, I want you to be free. For all of our friends to listen to me. Now hear what I around by the fireplace, watching the gleaming tree. If I had one wish in this world, it would be that all men would be free. Let's all hold hands and celebrate the Savior. Let's give thanks unto the world. Jesus, Tender and His mild, birth. sleep in heavenly peace. Sleep, sleep in heavenly peace. Just sleep and relax your mind. To all our family and friends, I want you to remember this line. Merry Christmas Merry Christmas, to all of you. and we mean it. Merry Christmas Merry Christmas. to all of you. Merry Christmas from the Temptations. Sa. Ia, e faatalofa atu i lenei afiafi, ia o le amataga lena o le tatou polokalame i lenei aso. Ia o nai pese foi e faafiafia ai lou agaga ma lou loto i lenei afiafi. Ia aua foi le Kerisimasi, le Kerisimasi fiafia, ia o lo o tatou sauni ai toe o nai aso, toe o nai aso, ia ona tatou ulufale atu loa lea i le faamanatuina o le aso soifua o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, e a mai lou vaiaso? Ua umisia lava outou i le mea lea ua i ai. O le mea lea ua i ai pei ua oo i le mea foi lea ua alu alu lava ua tuai lava ona le oo mai ia le Aso Tofi. E tatou te mafuta ai ma tatou faalogologo i le upu mai Lona Afioga Paia. Ia, ae faatalofa atu, faatalofa atu i le tatou polokalama i lenei afiafi, tatou paaga masani. Ia, malo Moefu, malo uso, faafetai faatasi mai. Share tatou polokalama faamolemole i luga i le tatou Facebook, i luga i lau Facebook, ia ma le tatou YouTube, faamolemole lava. Ia, ae faatalofa atu, faatalofa atu i le polokalama i lenei afiafi. Ia, faafetai i le Atua, ia, i lona agalelei ma lona alofa, ia, ona o te kiki mai i, ona o lona agalelei ma lona alofa i lenei vaiaso, sa tatou feagai ai ma feau ma galuega, ia, o lea ua toe o nai aso, ia, ona tatou faamanatu lea o le aso soifua o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Te lona o lenei vaiaso se vaiaso pisi i aiga uma, ia, e fai o le pisi i galuega, a o le pisi foi i le tausuega o le faatauga o meaalofa o le whanau. E fai o le whanau o lau pele, o lau honey, po o le a le tauga e te fiafia e tau ai lau honey, po o lau honey pani, i lenei vaiaso. Ia, aua o lea ta te alo atu i le aso soifua o le Alii Faaola, e ese maumau pe ana faapea uma masina uma. E te lagonaina le olioli o lou loto, you feel love, you feel love from your partner, from your family, from your kids, from your friends. Ia foi ua o le aso o le masina fiafia, o le masina o le ua faamanatuina e le lalolagi, i le toe soifua mai o Iesu Keriso, le tatou Faaola. E ese foi lava lagona, e ese lava faalogoga o lenei masina, e oo foi pe a oo ina e faalogologo i pese Kerisimasi. E lua lava mea e oo mai ia oe pe a e faalogologo i le pese, i pese Kerisimasi. O le mea muamua, ua e faalogoina le pai o le Agaga Paia, you know o le aso e faatatau ia Iesu Keriso. O le aso e tatou te e faamanatu ai le afio mai o, oi le afio mai, le a foi, le liutino tagata mai o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso mai le lalolagi, i le lalolagi nei. O le lua, e foi le e te faalogoina le alofa. O le mea lena ou te pikia ai le aso, aua o le mea lea ou te faalogo ai nei, lea ua ou faalogo, se i tatou faasoa ai manu ua ou manatua. O lea ua amata ona pisa tagata i le aso lenei fai mai i le masina lenei lea e faamanatu ai le aso soifua o Iesu Keriso. Fai mai e le o se aso na fanau ai Iesu Keriso. Ia, o lena mea, ia, e luga le faitalia o le tagata, e luga le faitalia o le tagata. O le mea lea ua tatou iloa, le saoasaoa o le poto, ua tele loa le poto, ia, ua amata loa ona aliali mai mea ia. Ia, aua o le mea moi lava, Na tatou laiti mai lava, na tatou soifua mai lava i le lalolagi, e ta te faamanatuga le faamanatu le a foi, le Kerisimasi i le masina nei, a. Ia, a ua pau lava, ua pau lava. A, a o le mea lea ou te fai atu, so o se aso malolo, a, e ese mai lava faalogoga mai le aso, le aso e tatou te faamanatuina ai le soifua mai o Iesu Keriso. A, e ese i ou faalogoga e oo mai ia oe. You feel joy, you feel love. A, e ke iloa lea le mea lea, lea ou te fai atu ai. A, a foi ona o le aso o lea e faatatau iā Iesu Keriso. A, te iloa le mea moi lava. Pe le, pe le o se aso nei na fa, masina nei na le i whanau mai ai Iesu. A, pe le i whanau foi Iesu i le aso lea pe a ma a ma. O lea tatou te faamanatuina le soifua mai o Iesu Keriso. Amen. It's about Jesus. We celebrate the birth of Jesus Christ, your Savior and my Savior. E le o se tiapolo le tatou celebrate. Amen. O le faaola o Iesu Keriso o lea tatou celebrate ina. Se pe fai mai a e le o le aso lea o le a faapea, it's all about Jesus, that's all that matters. Amen. O le mea ou te fai atu, o i nei Amerika, ka iloa e isi, ke logo faalogo foi ua fai foi i Niu Sila, ia au ke le iloa isi. O nei Amerika, e celebrate le masina ngā, le aso ngā o le Halloween. E leai ma se mea ua ka faalogo e ua alu atu se isi i luga ma po o ai na, po le po o ai na o fai le mea lea. E le o le aso lea na celebrate ai le leai ma nisi na o suesue na mea. E le i o foi suesue po o ai na mafua ai, aisea foi le mafuaaga na fai ai. Ua a kau le Halloween, ia, mo mea o aso, aso fi mo mea o mask, mo mea tiapolo. Amen. A le tele o vaai e tua ua ifo nisi o le vaega, a, le vaega o tiapolo foi nga le suesue po le a i sese le aso le faatatau le celebrate le Halloween se ai ma se mea. A le o le aso o Iesu Keriso, sole. Ua oo a celebrating o le aso whanau o Iesu, sole ua. Ua misa ai tagata. Ua misa i ai le au kerisiano. Tatou ua taua o kerisiano. Lea la la fai atu lau tala. Lea la la fai atu. O le Halloween, e faamanatu ai mea o le tiapolo i le Halloween. Amen. Leai ma se isi o tatou kerisiano. Leai ma se isi o tatou kerisiano le complain le mea le fai mai e sese le aso le whanau e le faamanatu e whanau o Iesu. Leai ma se isi a outou ua tou faapea e o e complain po o le a le mea a ua le o e complain i Amerika i le fale paepae mafai e pe faaulu se pili ua tatau ona le faia se Halloween. Ua tatau ona le faamagatuga se Halloween. Aisea? Ona o mea o le tiapolo. Ua e kau ua me mea lea ku fai atu ai. Kusa a oo i mea o le tiapolo. A oo i mea o le tiapolo, e leai ma se isi alu e suesue. Leai ma se isi alu e suesue. Malo uso Ed, alofa atu uso, ia le Atua i lau faalogologo. Leai ma se isi kerisiano ua alu e fai sona, e fai sona complain i ngā mea. Pe afai o le, a le oo le aso ta te omai e kerisiano e e faina le e faamanatu le aso fanau o Iesu Keriso, le Alii Faaola. O lona uiga, everything is about Jesus. Right? Everything is about Jesus. As long as about Jesus, as long as we celebrate because of Jesus, that's all that matters. Amen. So pe sese le aso pe a pe a, o le ta te faamanatuga tagata na maliu i luga o le sataua, o Iesu Keriso. A le foi ua tatou mai tatou tau ai, a. Aua o le mea lea ua ou vaai ai i luga, a. Ua ou vaai ai i luga i tapega faiilagi, se ua tau, se ua fai mai o le aso lenei, e le tatau fai mai o le a, le a, le a, le a. Se faamolemole ia sole. Malamalama ia kou, a, malamalama ia kou mafaufau. Stop being negative. E le o se tiapolo le ta te, e le o se, se aso na whaangau mai ai Satani i lalolagi nei o le ta te faamanatuga. O le Alii Faaola o Iesu Keriso, o lea na whanau mai ina ia asau e alu i luga o le satauro, ina ia totogi o tatou agasala. So e tatau ia i tatou ona tuu nei mea tatou te faia, pe misa ai solo i mea e. Ah. Na o kerisiano lava lea e faia. E te le o vaai atu lava ua pisa nisi. Ah, ua pisa atu nisi faapea o le aso o le Halloween. Ah. O lau fesili la, o lea ua i le mea lea ua ou vaai, lea ua oo i aso Halloween, lea ua fai ma le aso, tusa o le aso foi lea, lea ua tatou fai ai le aso lea e tau o le Hallelujah Night. E, ona e a? Aua, aua ai ne i ave o tatou fanau i mea o le tiapolo. Ah, o le a la le mea ua fai e le tatou Halloween night? Oi le tatou Hallelujah night, le aso o le Halloween. Ah, o le a la le mea ua le tatou te le o ai complain? E sese le aso lea e fai ai le Hallelujah night, na o lea e fai le aso tiapolo. Ua outou maua mai le mea lea e tau fai atu. Tatou kerisiano ua tatau ia tatou ona tatou galulue faatasi. Aua ne i oto i tatou femisaai. O le isi lea mea ua faafaigataina omai tagata e ave o latou ola i le Atua, ma talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ona o tatou. Moni ma le faamaoni. Why? Because o mea ia sa ou vaai mai ai i fafo when I was in the world. Le taimi na faaaogaina ai lou olaga i le tiapolo, e isi taimi o ou taumafai e sau, a ou vaai mai loa i faafitauli e tutupu ia e fai e tatou nei o tagata o kerisiano, ia, o agai foi na toe sui ai ma lou mafaufau. O le mea moni lava, o le isi lea mea ua tuai ai ona omai tagata, ua tuai ona omai tagata i le faaolataga ona o i tatou. Amen. Ona o i tatou, ona o le poloka e tatou tagata. Le poloka e tatou. Ah. Le taimi na ae ai Sakaio, o Sakaio i luga o le, o le laau, na ae Sakaio i luga o le laau ona o le fia makamaka iā Iesu, ona o le fia vaai iā Iesu. O le mafuaaga na ae ai Sakaio ona o sa, e fai, o le muamua e puupuu Sakaio. Lona lua, ona o tagata faaolaina lea e poloka atua le vision. Ah. Tatou nei, tatou nei faalavelave i isi tagata. Ah, le mafuaaga na ae ai loa Akai i luga o le sukamono, ona le fia vaai ia Iesu. Ona ua le iloa atu e Sakaio Iesu ona o tagata ia. Ah, o tagata e sa tua i luma, o tagata nei sa follow ia Iesu. Ah. E pei la o oe ma tatou kerisiano, tele ma le au Sakaio la ua fia omai e fia vaai ia Iesu, e fia talia Iesu e avea ma alii faaola, a ua faalavelave oe ma au. Amen. Talitonu le agaga. Yeah. If I step on your toe, I'm sorry. O le agaga paia, o le agaga paia lea e musumusu mai ia te au. te le iloa po o le a mea ua oo ai i i lau talanoa. Ae o mea o lea e tutupu. O lea e tutupu. So e tatau ia i tatou, tatau ia i tatou ona tatou aua ne o tatou femisaai. Tatou tagata kerisiano. Ua le tatau ona toe tatou faia ni mea o le femisaai solo. O ai e sao, o ai e sao. Se faamolemole, faamolemole. Tuu o tatou misaai e fai i luga i tapega failagi. E aumai tatou o faatasi e molimau le upu. Molimau ma folafola le upu o le Atua talai atu. Talai atu le Afioga Paia o Iesu Keriso. Ua lata le afio mai o Iesu Keriso. Ua leai ni taimi. Ia o le isi foi lea mea se faailoa atu. Faamolemole. O lau polokalama, no, I'm gonna toe faasao lau tala. O le polokalama nei, o le polokalama a le Atua. O lau galuega, e le o au o se faifeau. E le o au foi ua ou sau e fai se mea, e fai le polokalama. Na fetalai mai le Atua ia te au i lou agaga ma lou loto e fai. Ou te le sau e faapea o au o se faifeau. No. I have a pastor. E i ai lau faifeau ou te galue ai i lalo. O ia lena e fai ma lou faifeau. A o lau o lau galuega o le talai. O au o se tagata talai. E le o se faifeau. I don't want to be a pastor. I am, that's not my intention. Not so ever. Amen. O lau tofi i le matou ekalesia, e ua avea au ma tagata talai. O le polokalama foi lea, o lea e fai ai lau galuega, o le talai o le upu, le talalelei ia Iesu Keriso. E le o se fia faifeau, e le o se fia amiotonu, a o le talaiina o le talalelei a Iesu Keriso. A tatou omai foi la i le luga o le tatou polokalama, ia faapena ona faaleagaga lou manatu, o lau vaai ma lou faalogo. Ia faaleagaga. Auā a faaleagaga lou faalogo ma lau vaai ma lou loto, e galue le agaga o le Atua ia te oe, ma e te malamalama foi i mea o le agaga. A e sau e te matamata ma e faalogo i le upu o le Atua, a o lou faaletino lou faalogo ma lou manatu ma lou loto, ia, na o manatu faaletino lava e te mauaina. A o se upu le taliaina o le Afioga, matuai mamao ma lou loto. Amen. Pei ona ou fai atu, e le mafai e au ona sui se olaga o se tagata. E le mafai. O Iesu Keriso, o ia lena e suia o lou olaga. A o le faaaogaina e le Atua lou olaga, ou te sau i luga o lana polokalama, e talai atu le Afioga Paia o Iesu Keriso ia te oe, ia ma au. Na te i au ua outou faapea na lou sau a, a fai atu le faamalosi, fai atu. O le faamalosi, o le tatou polokalama, o lea e fai ma faamalosiaga i lou tagata, ma lou toalua, ma lau fanau. Tala moni lena. Tele ia le fesoasoani o le polokalama ia au ma lou toalua ma lau fanau. O se mea e faaaoga e luitau ai o maua loto, ma faapena ona mauaa ai o maua tagata i le Afioga Paia o le Atua, ina ia mao mai, folafola atu lona upu. Amen. So, o le mea lea, faamolemole, le, e le o au o se faifeau pe o se fia faifeau e mamao lava ma lau auauna nei. A, lena toaina manatu faapena. Leai. O lau O lau galuega ua faaaogaina ai au e le Atua e fai ma ona mea faigaluega o le talai atu o le talalelei ia Iesu Keriso ia te oe aemaise au ma lou aiga. Ae viia le faamalo atu le uso ia Pigati, malo a Pigati, ua ua ma le uso. Ia, nei te i uta tele i talanoa i le aso Kerisimasi. Ia maua e oe le uso le le Kerisimasi manuia pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Ae alofa atu uso. Ia, faamanuia, thank you for tuning in uso. Faamanuia atu le Atua ia te oe i lau faalogo i lenei aso, po o lenei afiafi. Ah, ia, o le mea la lena, ah, o le mea lena lea na ou fia talanoa atu ai. Ia tatou maua se Kerisimasi manuia. Ah, ia tatou maua se Kerisimasi fiafia. Ah, ia tatou, ah, po o ai tagata, o ai se tasi na e ita i ai. Ah, o le aso Kerisimasi, o le aso e faamagalo ai. Ah, o le whanau ai le. Ah, fai mai ia te oe ma ia tatou maua le fealofani. So, ia maua e se Kerisimasi manuia ma se Kerisimasi fiafia. Ah, faamolemole foi. Ah, ia aua, ia tautuana foi, aua foi a fiafia, aua foi ona ova tele atu le fiafia. Ah. Ia ua o ituaiga aso faapeni, ah, pei ona ou fai atu, I was there. Ah. A o le taimi la nei, I was never there. Ah. Ia, ae ia faapena ona, ah, ia tatou maua le fiafia, ah, le nei Kerisimasi, ah, aua i sona o ituaiga aso faapena, ah, ituaiga aso faapenei, ia, e inu ai foi le ava, ah, ma mea faapena, fiafia, fiafia lelei, ah, faaeteete, eva ma le poto, amen. A o le mea fia, mea sili ona fiafia i le Atua, ah, o le tuu o lau pia ma, ah, ae spend lelei sau taimi ma lou toalua ma lou whanau. Ah, aumai le ola ia Iesu Keriso. O le mea pito sili, o se mea alofa tāua lenā mo Iesu Keriso. Ah, o lou sau, ah, tuu uma tuuina gau ma fiafiaga o le lalolagi i lenei tausaga. Ah, a ua e sau e ave lou ola e talia Iesu Keriso e avea ma ou alii ma ou faaola i lenei tausaga. Ah, o se mea alofa pito sili lenā ona fiafia i ai Iesu Keriso. Ah, ona e fia e olioli, e olioli agelu o le lagi ina ua avea oe ma atalii, ma afafine, ma whanau o le Atua. Se vaai la oe le māngai o lau Kerisimasi. Ah, pei ona ou fai atu. Ah, ia maua e tatou le Kerisimasi fiafia, ia ma le manuia. Eva, ah, ma le manuia. Ia, le fai mai le uso ia Pigaki, o le eva fiafia ae aua le ova fiafia. Ia le ngā. Ia, ah, ia ae viia le Atua. Ah. Ia, manaia atu lenei vaiaso. Ia. Lea o le i faia se faatau o lenei Kerisimasi. Ah, aua e mate faigaluega. O le matou fale, e mate o ese lava i le taeao. Kua matou, e mate omai ua po le mea. Ua pogisa le mea. Ah, ia e leai la se taimi au te iloga, o le avanoa le Aso Toonai. Ia, le Aso Toonai la le ma te o e fai le ma faatau. Faatau foi se teli pea le tinā o le aiga. Ah, aua o le tinā o le aiga, e fiafia i mea ngā o teli pea. Ah, ona ua lea ua ah, ua faiga le a foi o au sa au la. Ah, ia sa pei sa avea au ma teli pea. Ah, ia ona taimi nei ua lea ua ua maga ua healthy, ua healthy le tino, ah, ua malosi, ua lusi, ah. Pei la ua tau le fiafia ai le tinā o le aiga o vaai mai ua ua paee le teddy bear. Ia, ae viia le aka ka malo pia. Ia, ae viia le Atua i le afiafi. Ke iloa. Tele i o o mea ou te fia talanoa ai, ia ae talitonu, ia, ona o le musumusu mai le agaga sili ona faataatia. Ah, pei ona ou fai atu, o le tatou polokalame e faalogologo ai i le agaga. Ah, uma foi na tatalo i le Atua, aua ne i faataga i mea e le mai ia te ia. Ah, ia o lea, ia, sili na tuu. Ia, ae a faamolemole, a, share le tatou polokalama. Ia, avea lenei taimi, a, le i amata le tatou faamalosi. Ia, ae avea lenei taimi ou te faatalofa atu ai i le susuga i le matou faifeau, le susuga ia Isatake, a, ia Wesley Isatake, i lenei afiafi ia ma le matou tinā faletua, ia aemaise le fanau. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Faamanuia tele le Atua ia te oulua ma le nofo i alo. O lo o manatua atu pea oulua i talosaga i aso uma, i afiafi uma. A, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oulua nai ou matua faaleagaga, ia i ai lona puipuiga ia te oulua, ia faapena foi ona avatu le malosi ma le ola. A, ia, ae faafetai i le Atua, ia, o lo o maua pea e oulua matua faaleagaga le fiafia ma le olioli ma le manuia mai i le Atua. O lea la e faatalofa atu ai le polokalama o le Jesus is the Answer, po o Iesu o le tali ia te oe le tamā ma le tinā faaleagaga i lenei afiafi. Ia, faamalo atu foi i o tatou paaga uma o, ma o tatou aiga, o tatou uo ma aumeamamae o lenei polokalama. Faamanuia tele le Atua ia te outou i lenei afiafi. Ia i ai le agaga, le agaga, le agaga o le Atua ia te oe i lenei afiafi, i lau faalogologo i le tatou faasoa i lenei afiafi, pei ona ou fai atu, a, e oo loa i le taimi o le ta, a e sau i luga i le tatou polokalama, ia, faaleagaga lau faalogo. Amen. E taua ona faaleagaga lou faalogo, auā o mea o le agaga e lē malamalama ai le tino. A, o mea o le tino e malamalama lelei ai le agaga. A, o le mea kalama, ia, faaleagaga lau faalogo. A, faaleagaga lau faalogo, auā a e sau a faaletino lau faalogo, ia, e te lē malamalama. A, auā o mea o le tino e lē malamalama i mea o le agaga. Ia, o sina ou faalatalata atu na ia te oe i lenei afiafi. Ia, a leai, ia, pule lava oe, a, pule lava oe, a ou te talitonu e galue le agaga o le Atua ia te oe i lau faalogo. Ia, faamalo atu foi ia Lotu, Lotulai Sasiu. Oi! Malo alii lau susuga i le, le susuga i le aoao, Lotu. Faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe le uso. Ia, ua fai foi sina, a, leva tatou te le mafuta, ia ae faafetai i le Atua i lenei foi avanoa i luga o lenei tapega faiilagi, ia, ua tatou feiloai. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe le uso auauna, aemaise le faletua, ia, ma le nofo i alo. Ia i ai le agaga o le Atua faamanuia i lau faalogo i lenei afiafi. Ia, talitonu, ua tatau loa ona tatou o i le tatou upu faamalosi i lenei afiafi. Ia. Ia, telo. E le i maua se taimi foi avanoa foi na le ua le taimi ta atu ai le tatou tifaitau i luga o le tatou polokalama. Ia, ae talitonu, ia, e te faalogo mai ai, ae a ia faapena ona sauni la lau Tusi Paia. Ma sauni lau Tusi Paia aua le tatou Tusi Tau. O le mea la a maua mai ai le tatou Tusi Faitau, le Tusi o le a maua le tatou mataupu i lenei afiafi tatou te talanoa ai. Amen. Ia. Na o le tasi lava la le fuaiupu, a, tasi lava la le fuaiupu o le a maua mai ai le tatou faasoa i le, a, i lenei afiafi. A, ia, i lenei afiafi. A. O le tusi o le a maua a ua i ai lau Tusi Paia, ia. A le lena, ia, i se mea o i ai le au faitau atua a. Ia, o le Tusi Faitau, ia, po o le tusi foi o le a maua mai le tatou faamalosi ma le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, e maua mai lea i le Kenese, Kenese lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 3. Amen. Kenese lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 3. Ia, e faapea lona faitauina. Ona fetalai ane lea o le Alii, e lē faavavau ona finau lou agaga ma tagata, auā ua na o tagata i latou, a o latou aso e 120 o tausaga ia. Amen. Toe faalogo mai. Kenese na e 6 o lona fuaiupu e 3, e faapea, ona fetalai ane lea o le Alii, e lē faavavau ona finau lou agaga ma tagata, auā ua na o tagata i latou, a o latou aso e 120 o tausaga ia. Amen. Ou te fia faamamafaina la le fuaiupu lea, a, le lau tago e oko mai totonu i le tatou fuaiupu lea ua maua mai le tatou. O le a ou faamamafaina le faapea mai o le fetalaiga a le Atua e faapea, e lē faavavau ona finau lou agaga ma tagata, auā ua na o tagata i latou. Amen. O ai tagata lea e faatatau ai le tala o le Atua? A, lea e faatatau ai le fetalaiga lea a le Atua. O oe ma au. Amen. Ia, ou te talitonu, ua outou silafia, a, ua outou silafia le mafuaaga na fai ai, po o ai foi le na fai ai le, a foi, le folafolaga lea o le Atua. I le taimi le tala ia Noa, a, le tala ia Noa ma Lolo, oi, tala ia Noa ma le lolo, a. Tusa na fai la le fetalaiga lea a le Atua, e le i oo na le taimi e fuafua ai le faugaina o le vaa, ma le taimi na avatu ai manu tonu e vaa, ia ma Noa ma lona aiga, ia ma le lolo, a, e le i oo i le taimi lea. A. Tusa e faapea, fai mai o le amataga fai mai ina ua oo, a. Fai mai ina ua oo ua toatele tagata o le lalolagi. A. Fai mai ua toatele tagata i le laueleele i lea taimi. Fai mai sa i ai tamaitai. A. Fai mai sa i ai tamaitai. Po o afafine o tagata i le taimi lea. Fai mai o le matua'i aulelei. Amen. A e faitau ai le amataga, o na e faasau ai. Na, na e sau ai le mea na i afafine o tagata. O lona uiga, a tau loa le aulelei, o lona uiga, ia ua tatou talanoa loa i vaega foi na e le au o le auvaega ia i le au movie star, o teine foi nei, o teine pese, pe a tafika atu i ai, pe a tafika atu i ai. Fai mai, ua toatele tagata o le laueleele ma ua maoae foi le toatele ma le aulelei o tamaitai po o a fafine o tagata. Amen. A o le taimi foi lea, pe a e faitau i ai, na i ai foi ma tagata na na faapea e taua o atalii o le Atua. Amen. Fai mai na i ai ma atalii o le Atua. Ah. Lea la ua taumafai e tau valivali atu le mafuaaga. Ah. Le mafuaaga ua oo ai le fetalaiga lea a le Atua i tagata. Ah. E lau tago e valivali ma faafaigofie i lou mafaufau. Ah. Fai mai, na i ai atalii o le Atua i le lalolagi, i le fogalāeleele, ah, sa i ai i lalo nei. Ah. A o tagata foi nei, e ese le maualuga, maualuluga, toe malolosi. Ah. Ma toe tautaua le vaitaimi lea. Amen. Fika mai oe. Ah. Fai mai, ua faatuputeleina, ua tele tagata i le laueleele po o le lalolagi, a ua toatele foi ma fanau, ah, o afafine o tagata. Ese ma le aulelei. Amen. Ese ma le aulelei. Ah. A ka'u loa le aulelei lea e ka'u mai i le Tusi Paia, o le matuai aulelei ia. Amen. Ah. O lea la e fai mai, o lea e i ai ai ma tagata o taua o atalii o le Atua. Ah. Fika mai la e. Fai mai ai ma le tala na se ma le faaiupu na i lalo e faapea. Ona avea ai loa laia o atalii o le Atua e fai ma ah. Fai mai ua vaai atu atalii a le Atua i tamaitai. Ola se aulelei. A e mafaufau, a e nofo nei e mafaufau. O tagata e fai mai e tusi lea, o atalii o le Atua. O atalii o le Atua, o tagata faaolaina. Ah, o agelu. Ah, o tagata e mataʻu i le Atua. Amen. Na ona vaai ia i teneti. Na ona vaai ia le aulelei mai o tamaitai. Matuai galo a le Atua. Matuai fo'i a le olaga. Ah, fai loa ma le tuuigagau o le tino. Ah. Amen. Ah. O tatou vaai e. Pe e tago, le lau tago e valivali atu, ah, le lau tago e valivali atu, ah. Tusa e fai mai, o le i ai ma atalii o le Atua i le taimi lea i le lalolagi. Ah. Fai mai o afafine o tagata, o le matuai aulelei ia ia. Matuai aulelei. Ah. Faatosina ai loa ma loto o le aualii ia. Ah. Faatosina ai loa ma loto a le aualii ia, le a le mea na tupu? Agasala loa i luma o le Atua. Amen. Fai loa ma le agasala. Ah. O le isi lea mea ua toatele ai tatou kerisiano ua pauu ai. Amen. Amen. I'm not attacking you. I'm not. Ah. Ona is a o mea o le tutupu i le olaga. Amen. O le isi lea mea ua ou iloa ai, ah, e alu atu loa le upu e te lavea ai, e ita loa. Ah. But you know it's the truth. Ah. Ah. Ua o mea o le tutupu. Amen. Tusa o le isi lea mea, ua toatele ai e ua pauu. Ah. O le alu fua oe e fai le mea e tatau ona e faia. Amen. Ah. Na ou ui mai ai foi. Lea ua ou fai atu sao lava, ne te i ua tou faapea o lau, a, o le fai atu leai faamolemole. Na sau ai foi paoa agai i i le auala lena. Na ou pau ai foi. Na pau mai lava le olaga o paoa mai i lalo o le elementary i le sega 8. Ne i te i ua e faapea o lea ou te folafola atu na, pe o lea ou te faamalosi atu iā oe ma fai atu nei tala. A, leai faamolemole. I was there. A, o le mea lena, faamolemole, faaleagaga mai lau faalogo. A, faaleagaga mai lau faalogo, na e iloa laia o le mea lea ou te fai atu ai. O le tatou faamalosi, e aoga ia te oe, toe aoga ia te au. Amen. Sa ou ui mai ai foi, tele i o taimi. A, tailo foi ai i lou pau, i lau pau na ou pau ai. Amen. Ae ke iloa oe, o lau pau lena, e tele i o se lesona e te learn mai ai. Amen. Ae foi lau pau lea na ou pau ma ou pau ma ou pau ma ou pau. Tuu mai lava e le Atua le, a, tuu mai lava e le Atua le fafine e feagai tonu lava ma oe ma lou olaga. A, o le uiga lau tala, a, o lou taalo pea i mea o le lalolagi, a, e te taalo pea i ituaiga mea nei faapenei, a, mo le mea o le uma atu lea, oso ia lea, fai atu lea, feoai atu ma lea, ma lea, ma lea, a, e te iloa, e oo atu i le taimi e fai ai lou toalua, e tuusao lava e le Atua le tagata e feagai ma oe. Amen. O le tagata foi lena o le a fai ma lou afu. Amen. You know why I say this? Because I experience. O le tupu, e tupu. A ua toe tupu. Aisea? We learn from it. Amen. Lea ou te fai atu, o, o, o au faasoa, e fai au ma lou toalua ma lau fanau e fai ma ou faataitaiga. Ah. Ona, pei ona ou fai atu, ou te le mafai ona ou sau e faasoa atu pe fesoasoani atu i se upu mai, le, mai i le Atua, ae le i oo ai lau olaga. Amen. O mea o na oo ai lau olaga ma mea o lea tutupu, taimi nei, o mea foi lena o lea ou te lauga, o lea ou te faamalosi atu ai. Ah. O le olaga sa i ai, lea la ou talanoa atu i le olaga faitaine. Ah. Lea la tatou o atu sao. Ah. Na e tatau ona faailoa. Ah. Ah. Mo le mea o le uma no, matuai le malie loto. Ah. Tele o nā taimi, lenā vaitaimi, sa sili atu iā au le pia i lo o le le o le tamaitai lea ma te uo. Tele na feitai teneti iā. Tele foi na tiai teneti au ona o lau amio lena. Matuai le kea maua le pia paoa o ngā fiafia. That's it. Ah. Matuai leai ia se loko alofa. Amen. Ae te iloa, ina ua auina mai e le Atua lou toalua e fai ma ou ava. Oi, oi, oi. Te iloa, matuai train e lou toalua lau tala sao le fai atu. Pei ona ou fai atu, e faafeagai, e tuu faafeagai e le Atua mea uma ia te oe. Afai sa e faalogogata, a, o i mea sa your relationship, past relationship, e tuu mai e le Atua le tamaitai e fai mou ava, e train ina o lou olaga ma toe faasaosao, se i e iloa le tiga o finagalo ma loto o isi tamaitai, mea sa e faia. Amen. Pei la ona ou fai atu. Amen. Matua i train e le matou aiga lou olaga. Ah. E le o ni mea. Ah. le, le faafesagai ai au ma lou toalua. Ah, o le processing o le maulugalii, e te iloa, matuai maua ai e au le loto onosai. Le taimi lenei, o le onosai lea ua ia au tailo foi i lou onosai, lau tala sao lava le fai atu. Pei ona ou fai atu, vaitaimi ia, ae ma te le i nonofo ma e le i faia sou toalua, e le ma'imaua sa'u taimi ou te finau ai i se tamaitai. A, e le maimau se taimi ou te, ou te argue ai, foi ngale, that's what I meant, a, ou te misa ai. Lau tala sao lava le fai atu, i le taimi lena. Ae te iloa, tuu mai lava e le Alii le tagata e la pele i lou loto. A, la sasaa uma ai lou alofa. A, tuu mai lava pa loa ma le training, fai loa ma le training. E te iloa la oe, e oo atu lenei, e oo mai le taimi lenei, po o se a se faafitauli e oso mai i le ma va faaulugalii, e faigofie ai maua ona fofo. Aisea? Because we learn from it. Ah. Tusa o le taimi lenei, ah, i lau fesoasoani atu ia te oe, a fai se lua, ah, a faapea te lua misa, ah, te iloa, faaaoga le Tusi Paia. Faaaoga le Tusi Paia e fofo ai lou lua faafitauli. Ah. Aua ne i faia ni tala mai le tiapolo. O a upu leaga ma manatu leaga e sau i lou mafaufau, ia e iloa o le tiapolo lena ua alu atu ia oe. Tanu la faataitai. Ah. Alua pisa, e faalogo atu loa, aemaise lava tatou ia tama. A faalogo atu loa tatou tama ua ua ese lava lou faalogoga pei ua la e tago e uu faapea ou lima. Taimi la lena, ua tatau ona moeni ou maka ma e tatalo i le Alii. Ah, whisper a prayer in your heart and your mind i le Atua, fesoasoani mai iā oe. A, faatumu lou loto i le Agaga Paia o le Atua. A, e te iloa la lou mea e fai ua uma, ae faalogo atu lava la e faasausau lava mea o le tina ia te oe. Na lou alu atu lava opo mai lou toalua, fai lau tatalo. Tatalo i le Atua e fesoasoani mai iā oulua. Amen. A pei o le mea lena ua tupu. Ah. Ua tele le agasala i le lalolagi i le taimi lea. Ah. Ua ua oo i luma o le Atua le tiga, ah, ua oo i luma o le Atua le tele o le agasala ma le mataga na oo i ai le lalolagi i le taimi lea. Amen. Lea na fai atu ai loa le Atua. Faapea le tala a le Atua, folafolaga a le Atua. E le faavavau ona finau lou agaga ma tagata. O lona uiga, po o le a lou fiu, e fiu atu lava le agaga e te talanoa atu i le agaga o le Atua e fesoasoani atu iā oe ma lou olaga, ma taumafai e sui oe lea tamā, taumafai e sui oe lea tinā, taumafai e sui lea oe atalii, taumafai e sui lea oe afafine, a, ae le suia, e fai atu lava le agaga o le Atua ia te oe, ae te tetea pea le agaga o le Atua, lea e fai mai le tatou mau, a, le folafolaga a le Atua, e le faavavau ona finau lou agaga ma le tagata. Amen. Ma le tagata. A e nofo ma e mafaufau i folafolaga nei a le Atua. Ah. A e fai e lo le mamafa ia le folafolaga. Ah. A e fekauga ua oo i le Atua le faanoanoa. Ua oo i le Atua le tiga o lona loto. Ah. Ona o le agasala ua faateteleina. Amen. Fai mai le faapalagi, My spirit shall not strive and remain with man forever, because he is indeed flesh. O oe ma a'u, o oe na o se eleele. Ah, o oe na o se eleele ma se pefu, ma se asuemu, ma se agoge i luma o le Atua. Tatou. Amen. E fai o le fai e le Atua tatou. Ah. Fausia e le Atua tatou e fai ma ona faatusa. Toe tuu ai ma le manava ola. Oi soli. E matuai faalogotā o tatou le mea lea. Amen. Matuai faalogotā o tatou i le Atua le mea lea i ai. Ae te iloa, faafetai ai i le Atua po o le a, a o lo o alofa pea le Atua ia te oe ma. Amen. O le mea la lea ua tupu a, fai mai la, o ua nonofo nei a, ua, ua, ua fai nei a fafine o tagata ma va, o atalii nei o le Atua. A, fai mai la na ola mai ai tagata maualuluga, tagata maualuga ma le malosi ma le maoae, a, o le tautaua o nei tagata i le vaitaimi lea. A, fai mai la ua oo ai ma le tetele o le agasala. Mai o a mea latou te mafaufau ai, o a agasala e latou te mafaufau ai, ma agasala ma mea e oo i o latou loto, a, e latou te faia lava. A, o lea la na oo ai loa ma le folafolaga lea a le Atua, fai loa ma ia o, o le mea la e la kupu nei, e le faavavau la ona o lau fai atu pea, lau fai atu pea, lau fai atu pea ia te oe ma lou olaga, ae le mafai a lou fiafia i ituaiga gau o le olaga, a, ma fiafiaga o le olaga. O lea, o lea paoa, e le faavavau ona finau lou agaga ma oe paoa, auā o oe paoa ona o le, o oe ona just a what? Efuefu. A. Ali paoa. Amen. Fai mai le Atua paoa, e le finau lou agaga ma oe paoa. O oe na o o le efuefu. Sa ou faua oe i le efuefu. Sa ou manava i totonu i ou pogaisu ina ia e maua ai le ola. O ai oe paoa e te lē faalogo mai ia te au lou? O ai oe e te lē usita'i ai i le mea ou te fai atu ai ia te oe? E fai o lou alofa ia te oe, faamanuia ia te oe paoa, avatu ia te oe le ola, avatu ia te oe le faamanuiaga, ae te lē usita'i mai ia te au. O lea paoa, e lē faavavau la lou agaga ma oe. Amen. O le mea la lea, ia, na auina mai ai loa, na fai ai loa le Atua iā, iā, iā Noa. Ah. Ah, o Noa. O le manaia ia o le talaaga o si toeaina o Noa. Tama'i mea na e fai, a o le tele ia le a. Tele ia le aoga si tama'i mea na e a. Fai mai, o Noa, o na o Noa le tagata o le au tupulaga i lea taimi. Sa amiotonu. Amen. Na o Noa le tagata. Sa amiotonu i totonu o fogaeleele i lea taimi. A o le mea e pito sili ona manaia ai le talaaga o Noa, sa fai mai, sa feoai Noa ma le Atua. Matuai faaamuia e au Noa. Oh. Matuai faaamuia e au Noa ua feoai ma le Atua. Oh. Talitonu, afai ua feoai le Atua ma oe i aso uma o lou olaga, o oe o le isi Noa o lo o savali i totonu o le laueleele. Amen. E pau lava loa eseesega o oe ma Noa, o Noa e amiotonu. Amen. Ah. E se fia māga se mea ai te faamaoni i le Atua. Ah. E te savali atu ai fafo ma le faitotoa lena, ma lou fale. Aua ne i galo iā oe, ona e te lua o faatasi ma le Atua e pei lava o Noa. Amen. Pe vaai le alofa tele o le Atua ia i tatou. Po o le a le tele o tatou mea sese e fai. I le vaitaimi nei, i le vaitau lea ua i ai tatou. Ke lo ele mea moʻi. A na oo mai o le kukupu, o le fai a mea ia na kukupu i aga mua, i vaitaimi o Noa, e oo mai le taimi nei, ua leva na leai tatou. Lau tala sao lava. Pe a na oo mai lava i le taimi nei o lea e fai le toasa o le Atua i tagata. Se manu ua leva na leai tatou. Le mea moʻi ia. Ia ua akafika atu. Toli, agasala mai lava i le Aso Gafua e tau le Aso Sa. Ah, le faamaoni mai lava i le Aso Gafua e tau lava le Aso Sa. Ui ka fefe, pe a e nofo nei ma e mafaufau. A na oo mai lava toasa ia o le alii. Toli. E manu ua leva na tou le vaai iā Paoa. Ah. Ae faafetai i le Atua, viia le Atua. Lea, fai mai la, e feoai ia le Atua ma Mose. Ah. O lea la, lea la ua vaai atu le Atua, e le o augani mai a, e le o augani mai a finagalo o tagata o le lalolagi i le taimi nei, i le Atua, ona ua matuai masau ma le saosaoa le alu o le tele o le agasala i le taimi lea, le taimi lea o Noa. O lea la, na fai ai loa le Atua iā Noa, e fau le vaa. O le a ou le tanu e faamatala atoa, na ua tou iloa, na ua tou iloa le tala. O lea la na fai ai loa le Atua iā Noa, Noa, fau le vaa. A uma na fau le vaa, tofi mai uma manu o le laueleele ma manu fetelofi i ona tuaiga, male and female, le gata i lea o manu felelei, ave i totonu o le ana o le vaa. Le gata i lea, fai ave ma meaai, o meaai e tou te aai i totonu o le vaa. A uma lea, na tou o lea i totonu o le vaa, alu ma ave lau toalua ma lau fanau ma ava o lau fanau totonu o le vaa. Amen. Ia, i fai aku a se toeaina o Noa. Oh. Ke mea o ke fai aku e ke lē o le loko o Noa. Ah. O le alofa ma le faatuatua, ah, ma le talitonu o Noa i le Atua, i fauga o le vaa. Ah, a e nofo nei la ma fika. Tusa ae, a la e la se tonu o Samoa, a. Pe tonu la o Samoa. A le o Samoa o nei foi i Amerika. A faapea la e ula tagata iā oe pe a faapea o lea e fau i lou vaa i le ogatotonu. A o le sami la i loloa i o po mea o le, a, pe o se mea o le 20,000 maila le mamao o le mea i ai le sami ma le mea lea e fau ai oe le vaa. A, e ke iloa, e ulagia oe e tagata. A. E ulagia oe e tagata. A pe foi na e fau sau vaa i luga o le mauga. A. Ia ua talitonu ma vaitaimi nei ua faigofie uma mea uma na le mai, na le lele ifo a le helicopter, fa, togi i lalo strap, strap ai le vaa sii i luga o le helicopter ae ave i luga. A. Po o le a le mamao o le sami. A. A. Pa a le taimi nei, a, ua faigofie uma. A o vaitaimi la, vaitaimi la nei ae tago e fika, a. Faapea loa ua fetalai mai le Atua iā oe, a. Paoa. Fau le, fau le vaa o le a sau le lolo, o le a toe sau le lolo. A. Ua ou alu loa fau le vaa i luga le, i luga le mauga. A. Ua ou sau fai tagata, e, omai e tatou te o e fau le vaa. A. Mai tatou o e fai le vaa, lea o le a toe sau le lolo. Ke iloa le mea oo ia au, e ulagia au e tagata. Mea moni lava, e ulagia au e tagata. E fai o le sese o le mea e fau ai le vaa, A, e fai, o le mea muamua lena, e fai o le sese o le mea e fau ai le vaa, e le fai e latalata agai i le sami, ae fai i luga o le mauga. O ai se la a le talitonu pe a vaai mai o lea e fau atu i luga o le mauga. So tagu la e imagine le taimi ia Noa, a. E fiu toeaiina o Noa e sole. Se o mai ia ua lava ngā momoe. Se ala ia o tou mafaufau. Se talia ia le upu a Keriso i lou loto. Ae o mai e ave o tatou ola iā Iesu Keriso. Ua lata le afio mai o Iesu Keriso. Se ua lava ea fiafiaga o le olaga. Ua lava le gā fiafia. Ua lata le afio mai o Iesu Keriso e avatu lona au paia. Ui ae leai ia. Ah. E ula mai. Ah. Pei e faaamuamu mai. Ah. Ah. Pei e faaamuamu koe tusilima mai ia ka ika. Ah. A e nofo la ma e mafaufau. Ah, pe a tago e picture yourself, pe a tago e picture i lou mafaufau. Po o ni a ni faalogoga se toeaiina o Noa. Se toeaiina o Noa i le taimi na fai atu i le omai o tagata, omai o tagata ma ula iā Noa. Ai ke loa, le tele o le ula o tagata iā Noa, o le tele foi lena o le tele foi lena o le faatuatua. Ah, le faatuatua o Noa i le Atua. O le mea lena, ah, a e sau e ave lou ola i le Atua, ah, a e sau e ave lou ola i le Atua, aua ne i galo ia te oe, e tumau pea le Atua ia te oe. Ah, e sefe e le Atua oe. Aua e te popole. Aua e te popole. Malo Sali. Malo uso. Alofa atu, manuia Kerisimasi, tausaga fou. Ah, aua e te popole i tala e fai mai ia te oe. Ah, ua e vaai ia Noa, 600 tausaga o Noa i le taimi lena na sau ai le lolo. Ua e vaai la oe i le leva. Ah, ou te le iloa po o le a le matua o Noa i le taimi na alu atu ai le, ah, na alu atu ai le Atua e fai ia Noa. Ah, e le i oo ai lau faitau. A o le mea lena, e 600. Fika ifo la e oe, ah. E 600 tausaga ua fai Noa ma mea ula a tagata. A mafai e Noa ona tetee mea ia, te talitonu e mafai foi e oe, e mafai e au ona tetee mea ia. Ah. Pe ula mai tagata ia te oe, sau pe ave lou ola i le Atua. Sau pe ave lou ola i le Atua, ma ave lau whanau i le Atua. Talia Iesu e avea mou alii mou faaola, tumau i le Atua. Amen. Tumau i le Atua. Aua e te popole i mea e tutupu mai tua, aua te popole i tala e fai mai tua. Pau a mea e popole ai oe, ia sao lou agaga i le ola e faavavau. Pau na le mea e te popole ai. A o se isi lava mea e pa mai tua, pa mai autafa, aua e te, aua ne i e mafaufau ai, aua ne i avea ma mea e pugitia ai lou auauna i le Atua. Aua foi ne i avea ma mea e faafaigatā ia te oe, ona e sau e aumai lou aiga ma oe ma lau toalua ma lau whanau i le Atua. Amen. 600 years old. Ah, a Mose. Le taimi na sau ai le lolo. Ua e vaai la oe le leva na faifai e tagata. A o kākou, sorry. E le, e le i oo le lufu, e le i oo le 50 tausaga matuai fefe lava e sau e ave le olaga ma le ola i le Atua. Aisea? Popole i tala a tagata. Fefe i tala i tagata ne te i ua fai mai tala a tagata e a ma ma ma. Amen. Aua ne i o tatou fefefe. O mai e ave o tatou ola. Ah, o Iesu o le tali o mea uma. Ah. Ia. O lea la ua faifai tagata iā Noa. Ah. Ua ulagia si toeaina o Noa ma si ana fanau. Ah. O le mea ou te faafetai ai foi. Ah. E leai ma se isi o lana fanau faapea foi i tua pe a. E te iloa, le tatou aofia ma le mamalu o le tatou au faalogologo. A e faamaoni i le Atua, a e sau e ave lou ola i le Atua, a faamanuia le Atua ia te oe, whoever's around you, e faamanuia ai foi le Atua. Amen. E faamanuia le Atua ia te oe ma lou toalua. E faamanuia le Atua ia te oe ma lau fanau. E faamanuia le Atua ia te oe ma ou aiga lautele. I aiga o lou toalua ma lou aiga. E faamanuia le Atua i au friends. E faamanuia le Atua i tagata o lo o e galue faatasi i lau galuega. Pe a faamaoni lou alofa i le Atua. Amen. Ua e vaai la oe i le faamaoni a. Faamaoni o Noa i le Atua. Ma amiotonu. Ma fai le finagalo o le Atua ma usitai i le Atua. A le sefe mai ai foi loto o lana fanau, fanau toatolu, ma vau lana fanau. Amen. Viia le Atua. O lea la, o lea la ua fai loa le Atua ia Noa. Noa, ia, susu loa lau susuga i totonu o le vaa. Ave lou ma lau fanau ma tōlua fanau ma manu uma o le laueleele ma mea fetolofi ma manu uma ua uma ona ou fai ave loa i totonu o le vaa. A lea o lau tago e tapugi le faitotoa o le vaa. O le a le mea na tupu? Na ona tapuni lava e le Atua le faitotoa o le vaa. Le vaa. Te i tagata le lalolagi e le pā mai e a. Fai mai ua matala le lalolagi. Oi le lagi. Fai mai ua matala le lagi. Ua sau le timi. Fai mai, e faapena le taimi o le siitiaga. E faapena le taimi e sau ai le siitiaga. Afai o na e te le i sauni, afai o na e te le i faamaoni mai ai i le Atua, afai foi o oe lea tagata faaolaina o lea e te galue i galuega a le Atua, ae te le o faamaoni, o oe foi e te faatatau i ai le faamalosi lenei, e faatatau foi ia te au. Afai e tatou te lē faatuatua i le Atua, afai tatou te lē faamaoni i le Atua, afai foi oe lea e te matamata mai e le i talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola, o le taimi lenei. Amen. O le taimi lenei e te sau e ave lou aiga, ave lou tagata, ma talia Iesu e avea ma ou faaola, ma e auauna ma e tumau i faamaoni i le Atua. Manu e le o matala mai, e manu e le o matala mai le lagi. Amen. Aua e matuai teteʻi tagata. 600 tausaga o Noa ae sau ma le loa. Fika ifo la oe le tele o aso ae faapea tagata e pepelo o Noa. Na e faapea tagata e leaga le ulu o Noa. Faapea tagata ua matuai valea Noa ma lona toalua ma lana fanau ma toalua o lana fanau. Ae le teʻi lava ina ua oo atu teʻi lava le pa mai o le e fai o le sau o le timu. Oo i Vaipuno lau e matuai pa mai le sau o le tama. O le a le mea na tupu? Ua toe fetagisi ma valaau le igoa o le tagata sa fai ma o latou mea ula. Ua fetagisi ma aueuē ma toe valaau le tagata sa latou faifai ai fai mai ua leaga le ulu. Fai mai ua valea. Ah. O le a la le mea ua toe, ua toe valaau la ea? Ah. O le a la le mea ua toe valaau ai le igoa o si toeaina o Noa? Amen. O le taimi lenei, ua tatau ia te oe ma au ona omai ta te o i tonu le vaa. Pau lea le mea i le, ah, e pau lea le mea e faasaoina mai oe le lolo, o le aumai o lou agaga, a, o lau sau ma aumai lou aiga e ave i tonu o le vaa, manu e le i sau le lolo. Amen. Taimi nei, taimi nei ua tatau ona e faalogo ia. Sau, a. Aua te popole la ua uma na fau e Noa le vaa. Pau lava lou mea e fai o lou sau e alu i tonu o le vaa. A e alofa i lou aiga, a e alofa i lau fanau. Amen. A e alofa i au uo. O le taimi lenei, e tatau ona e tou oo mai, ave lo outou ola i le Atua ma Iesu, talia Iesu, avea ma Keriso, ae omai i totonu o le vaa. O ai le vaa lea? O Iesu Keriso. Jesus. Oh, I love you, Lord. Oh. Ua tatau ia i tātou, ona tātou mai e o i totonu o le vaa. Manu e le o sau le lolo. Auā e sau loa le lolo, a, ia, e te fiu e te aueue, e te fiu e toe tagi, e te fiu e toe valaau i le Alii faamolemole ua tuai. This is the right time to make your decision. It's the right time. This is the right time to give your life to Jesus. It's the right time. Lea ua tātou faalogologo a. E i foi mea ia ua ta vaai atu ai a. Fai mai o le faamai. A, o le faamai lea na ou vaai nei atu ai i luga i le news. A, fai mai lea ua sau le i nei i California, ua i ai le faamai o lea e feaveai, o le flu, o lea e feaveai e manu, manu felelei. Ai ua le iloga se mea. A, lea ua amata ona oo mai puapuaga o le lalolagi. O le mea lena o lea ou te augani atu ai le tatou polokalama, sau e aumai lou ola i le Atua. Sau e talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. Manu o lo o maua pea lau avanoa ma la'u avanoa, se manu o lo o maua pea e oe le malosi e te galue ai i le Atua. Omai. Tatou omai, omai, o lea e faatalitali. So le vaa, ua uma ona fau. Pau lava le mea nei le oe, o lau sau e alu i totonu o le vaa. Sefe mai oe mai le lolo. Amen. Taimi lenei, tailo ia te oe ma au. Tailo ia te oe. A o le mea moni ia, tele o tatou matuai le fia faalogo ai le upu o le Alii. Afai sa tetee nei tagata le afioga o le Atua, ou te talitonu foi, o lo o toatele tatou o lo o teteeina le afioga paia o le Atua. Amen. Le taimi lenei, ua tau ona tatou ola faaleagaga. Ua tau ona faaleagaga mea tatou te faia. Amen. Siaki lou ola faaleagaga. Siaki a oe oe. Amen. Aua o le mea lea e i ai, a, tusa o le mea moi ia, o lea ua sau le lolo. A, lea ua sau le lolo. A o le mea moi, o mea uma o tu o lou, mea uma o tu o le tino, o na e saavalivali solo i luna o le pau matua o le laueleele. Amen. A o lou ola faaleagaga, o la e malemo i le lolo. Amen. Tele o tatou, e oo foi i tatou tagata kerisiano, o lea sa vavali o tatou tu le tino i luga i le laueleele, a o tatou ola faaleagaga o lo o malemo i le lolo. Ua tatau ia te oe le tagata kerisiano ona siaki lou ola faaleagaga. Amen. Afai o lena e auau ma malemo lou ola faaleagaga i le vai, ua tatau ona e sau e alu, ua tatau ona e sau i luga o le vaa. Ah. Ma le isi mea, o tatou foi lea i totonu o le vaa, tatou tagata faaolaina. Ah. A e sau loa e aumai lou ola i le Alii, ah, ia e sau ma lou loto atoa. Ah. Aua ne i e sau e talia Iesu Keriso ma avea mou faaola. Ah. Na e toe apaapa laia e mafai ma e vaai i tua i tuiga gau o le tino. Amen. A e sau tonu le vaa. If you come in the boat, stop playing with the water. Amen. If you come in the boat, stay in the boat, but stop trying to reach out to the water. Why? Because if you come to give your life to Jesus, accept Jesus as your Savior, and do everything right in front of God, stop looking back to world. Stop looking back what you used to. Stop. Because the more you look back, the more you look and see what you used to do, you're going to end it out fall again. Amen. A e sau e ave lou ola i le Atua. Ave ma ia e faamaoni ma e tepa taulai i le Atua. Amen. Aua o le tele o tatou, o lo o totonu o le vaa, ae fai lava ma sau i fafo e taaloalo i le vai. E tuu mai lava le lima i fafo o le vai. Ke iloa le mea e maua ia oe, o le tuu o lou tuu soo o lou lima i lalo o le vai, e iu lava na e puga i fafo ma le vaa. E iu na e toe puga i luga o le vai. Amen. So, faamolemole, siaki o tatou ola faaleagaga. Ua tatau ia i tatou ona faasavali o tatou ola faaleagaga i luga o le laueleele ae faamalemo le tu o le tino ma o tui nanau o le tino. Ua tatau. Amen. Ua tatau ia te oe ma au ona maualuga o tatou ola faaleagaga. Ia aua ne i sili atu le ola faaletino, ae maualalo le ola faaleagaga. No, no, no. E tau ona sili lou ola faaleagaga ina i lo le ola o le tino. Amen. O a foi puapuaga ma faigata e oo mai le olaga, ia aua ne i e fulitua i ai. Amen. Aua ne i e fulitua, aua ne i e toe foi pe a oo mai puapuaga o le olaga ia te oe. Faamaoni pea oe i le Atua. Tatalo pea oe i le Atua. Tatou foi tama, a e vaai atu o faaletonu lou toalua, a, ua e fiu e fai ai, savali pea oe mo le Atua. Tuu pea lou toalua i luma o le Atua i lau tatalo. A le o lou toalua o lau fanau. Amen. Tuu pea, aua ne i e foi ai. Aua ne i e fulitua mai i le Atua ona o le faigata o lou toalua po o lau fanau. Tatou foi tinā, afai ua e vaai atu ua tau faaletonu matou tama, tatalo i le Atua. Pray for your husband. Your husband needs your prayer. A le aunoa ma lou tatalo i le Atua mo lou toalua. Yeah. If your husband fail, you fail. Amen. A o tatou tama, o tatou ua avea ma ulu o tatou aiga. A e vaai atu o tau faavaivai lou toalua, tatalo. Tatalo i le Atua, ave lou toalua ma lou fanau i luma o lou tausaga. Vata i luma o le Atua, ae aua ne i faia lou malosi. Aua e te faia loa lou malosi, o le mea e tupu, o le oo i lou lima i lou toalua ma lau fanau. Amen. O mai e ave o tatou aiga i totonu o le vaa. Manu e le i sau le lolo. Bring your family and your loved one in the boat. O le a le vaa lea? O Iesu Keriso, o le Alii o alii, o le Faaola o le lalolagi uma. Amen. O lea. Excuse me. Fai mai le Atua, e lē faavavau ona finau loʻu agaga ma tagata. Amen. E lē finau loʻu agaga ma tagata. Ua na o ni tagata. Amen. Eilo. Sa oo i le Atua le Salamo. Amen. Na oo i le Atua le Salamo lona loto. Sa oo i le Atua le Salamo. Nani mai le tala o le Atua. Ua ia Salamo ona ua ia faia tagata o le lalolagi. Lona loto ua afaina lona loto. Sa ou kaunga sue atu le faapalagi. Manaia ia le faapalagi a le O lena e sau e le fai a fuaiupu e ono, a fuaiupu e ono le faapalagi fai mai. The Lord regretted that he had made human being on earth. His heart was deeply troubled. Ua tatou vaai, deeply, lona uiga, loloto. Ua oo i le loloto, i lona loto le tiga. Ah. O le upu na e sau ai ia fai mai. Na e fai, o le upu faa-Samoa nei e sau, o le finau a. Mai e le finau lou loto. Ah. A o le upu lea fai mai i le faapalagi, o le manaia, regret it. Ah. Matua regret ai le Atua le fai o oe ma. E te iloa. E salamo loa le Atua ia te oe ona o ni uiga mataga. Amen. Po o sau agasala matuai matuia. Aua ne i galo ia te oe. Ua salamo le Atua, e fai o le salamo o le Atua ia te oe ma a o le tiga o lona loto. Ah, fai mai, his heart was deeply troubled. Amen. Matuai oo ai lona loto le tiga. Amen. So, aua ne i galo ia tatou. Ah. O le tele o tatou agasala ma tele ta, ma tele o le tatou le usitai i le Atua. Ah. Ia e iloa. Ona e salamo le Atua ia te oe ma au i mea tatou te faia. I agasala uma e tatou te faia. Ah. O lo o tiga ai le loto o le Atua. O toe salamo ai le Atua. Ah. Tele i o taimi sa o lea faatoa ou iloa. Tele i o taimi. Ah. Tiga ai le finagalo o le Atua ia te au. Ma toe salamo ai le Atua ia te au. Ona o ou amio, o ou uiga mataga sa fai, o ou agasala tetele sa fai, mea uma na. Lea ua faailoa mai i i le tusi lea a Kenese le tala ia Noa ma le lotu. Ah, matuai kiga le loto o le Atua. Amen. So o lea, faamolemole. It's time for us to change our life. It's time for us to give our life to the Lord. Amen. Because the Lord said, my spirit will not contend with human forever. You don't want that. You do not want that to happen. Because when the Spirit of the Lord takes away from you, then you become nothing. Whatever you do, whatever you do, then nothing is going to work for you. God's blessing is going to be stopped in your life. O le a taofia e le Atua ona faamanuiaga ia te oe. O mea uma foi e te fai, e taumafai e fai, e lē taunuu i se lelei. Ah, ona o le a, e taumafai atu pea le Atua. Ah, e taumafai atu pea lou faifeau ia te oe, e lauga atu ia te oe le upu i lea aso sa ma lea aso sa ma lea aso sa. E taumafai ou matua ia te oe le whanau, a, ia te oe le atalii po le afafine, a, e tau faasao lou olaga ma sau e ave lou ola i le Atua, a, tuu le faalogogata, faitau le Tusi Paia, a, ae te faalogogata, ia, e le faavavau ona finau le agaga o le Atua ma oe. Amen. E le mai, e oo foi ia te au. So e tatau la ia i tatou ona oo mai e ave o tatou ola ia Iesu Keriso. Amen. O Iesu Keriso, o ia lava lea o le ki i le ola e faavavau. A e le ui atu ia Iesu, e te le maua e ola e faavavau. Amen. Afai e te le o talia Iesu e avea ou alii ma ou faaola, ae faalogologo nei ma e matamata nei afiafi, pe e te mauā mai lenei live i sisi taimi. Foi mai Iesu Keriso, e sau e avea o ia e fai ma ou alii ma ou faaola. Talia o ia e avea ma ou faaola. O ia foi le ala i le lagi. Amen. O au vaivaiga, o le a le loloto o le agasala na ua e i ai. Aua ne i galo ia te oe, o lo o alofa pea le Atua ia te oe. Amen. O lo o alofa pea le Atua ia te oe. O lo o tuuavanoa atu pea le Atua ia te oe. Come to Jesus. Give your life to Jesus right now. Amen. Tatalo i le Atua, tuuina mai ia te oe se loto lelei. Tatalo i le Atua e fesoasoani i ou mafatiaga. Amen. O le ave o lou ola i le Atua, ia aua ne i galo ia te oe. Amen. E faamanuia le Atua ia te oe. E oo le oli oli i le Atua pe a e sau e ave lou ola. Pe a ave lou ola i le Atua. E olioli agelu. Amen. Taimi nei, ua tatau ia i tatou ona omai e ave lo tatou ola i le Atua. Manu o lo o maua le tatou avanoa. Fai mai le tatou, fai mai le tatou, le tatou autū po le le mea le tusi le upu na fai ma le tatou autu lenei aso fai mai e le faavavau o finau lou ma tagata auā ua na o ni tagata. Amen. So, o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi. Faafetai i le Atua, faafetai i le Agaga Paia o le Atua i le upu faasoa i lenei afiafi. Ah, talitonu, ua e talia le upu o le Atua i lou loto ma lau finagalo. Ah, le augani o lenei polokalama ina ia faapena ona ave lou ola i le Alii. Ah, ina ia faapena ona i ai se fesoasoani o lenei polokalama e avatu le upu a le Atua ina ia faapena ona fesoasoani ia te oe ma lou savaliga. Afai foi o lo o maua lou loto i se tiga, a le upu lea a le Atua, lea o tatou a fai ma upu faamalosi ia te oe i lenei afiafi. Sau e ai lou ola i le Atua. Sau e ave lou ola i le Atua. Aua e te popole i tagata. O lou popole i tagata, ah, o lou popole foi lena i te iu ai le seoli, le lepa afi. Lau tala ma le moni. Lau tala ma le moni. Ae alofa i lou agaga. Ae alofa ia te oe. Sau e sui lou olaga ma ave lou ola i le Atua. Aua e te popole i tala tagata. Let God deal with them. But you, sau a oe ave lou ola i le Atua. Sau a oe fai le mea sao. Do something good for yourself, which is come give your life to Jesus. Accept Jesus as your Savior and your Lord. Amen. O lau fautuaga lena. O se fautuaga lena malosi lena o polokalama i lenei. Amen. Sau e ave lou ola i le Atua. Manu e le i tupu se faaletonu ia te oe. Amen. Afai e te mata mai a na e inu lau pia po o le a, aua ne i galo ia te oe, o lo o galue atu le agaga o le Atua ia te oe. Ah. E faamaoni le Atua. O le Atua lea tatou te auauna i ai. O le Atua alofa, o le Atua tuuavanoa, o le Atua foi e maoae lona alofa ma lona agalelei ia te oe. Ah. E suia e le Atua lou agaga, e suia e le Atua lou loto, mai le lelei, mai le leaga i le lelei. Amen. Viia le Atua i lenei afiafi. Ia, talitonu ia o le tatou upu faamalosi lena i lenei afiafi. Ah, amen. Ia, faafetai i le Agaga Paia, manaia le faamalosi lenei afiafi. Ah, o suesue lava i lenei faasoa i lenei. Ah, ia, sa tele se faamanatu i lou, ia te au ma lou savaliga i le Atua. Oh, ma lou auauna i le Atua. I le tatou upu faamalosi lea na tatou folafola, tatou faasoa i lenei afiafi. Tele se aoga ia te au. Ia te au ma lou savaliga foi i le Atua. Oh, o se faamanatu, ah, ia te au ma lou savaliga faaleagaga i le Atua. Amen. Ua tatau ia te au, ah, ona ou faamaoni i le Atua. Ua tatau ia au ona ou faatuatua i le Atua. Ah. Ua tatau foi ia te au ona ou sau i totonu o le vaa. Ah. Tatau. Tatau ia te au. Ah. Ia au ona ou sau ma aumai lou aiga i totonu o le vaa. Manu e le i oso. Ah, manu e le i pā mai le lolo. Amen. Ia, ae viia le Atua. Ia, talitonu, ia. Te faamalosi lena, faafetai tele. Ah, viia le Atua, faafetai i le Atua i lona upu faamalosi i lenei afiafi. Faapena ona aoga ia te oe le uso, ia, po le tuafafine, ia, po le tinā, tama, ia, uo, ia mea masani. Ia le tatou faamalosi i lenei afiafi, viia le Atua. Faafetai i le agalelei o le Atua, i le malosi o lo o tatou maua pea i lea aso ma lea aso, lea, ia, faafoi ai le viiga i le Atua. Ia, talitonu, ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi, ia faapena, ia manuia tele le aso a taeao, ia ua taeao ia, ma le weekend. Ia manuia nei, manuia galuega i le aso a taeao, ia i le agalelei ma le alofa o le Atua, faatasi atu le Atua i feau ma galuega, le aso a taeao pe aulia, ia faapena ona i ai faamanuiaga o le Atua. Ia, ia manuia tele lenei aso, lenei afiafi, ia i ai le agalelei o le Atua. Afai foi o lena e te i luga o le auala, ae o lo o e matamata ma e faalogo mai, faamanuia le Atua ia te oe, ave faalelei lau taavale, aua sona alu ma le atoa. Amen. Ia faapena ona alofa le Atua ia puipui ia te oe i luga o auala televave i mea o lena e te alu i ai. Luga o galuega po o lena foi ua e agai i lo tou aiga, ia e i ai le agaga o le Atua ia te oe i luga o auala televave. Faamanuia atu i lo tatou o ma tatou paaga o lo o sa matamata mai lenei taimi i luga o le tatou polokalama. Faamanuia atu le Atua ia te outou. Ia i ai le agalelei o le Atua. Le aso ata le aso le aso Toonai. Amen. Le aso Toonai ia o le tatou polokalama masani ma le susuga i lona auauna ia Talalelei Esekia i le aso Toonai nei i le itula e 6. Taimi masani le itula e 6. Ia, ia, le itula e 6. Ia, a o le tatou polokalama lena, ia, ae le i faaumana foi la le tatou polokalama i lenei aso, ia, faamanuia le atu le polokalama o le Jesus is the Answer i le tuafafine, ia, Fina, ai Fina! Faamanuia atu le Atua ia te oe Fina, e ai le agalelei o le Atua ia te oe le tuafafine, maua pea oe le malosi o le tino, ia faapena ona i ai faamanuiaga a le Atua ia te oe i lenei afiafi. Ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Oi! Ia, e isi na faasilasilaga lea. Ia, afai ua te i ua e maua mai lenei polokalama i se taimi, ia, o le, e i sina ou, ia, sina ou faa, a te uga le mea, sina ou ni lai lau fesoasoani, tatou polokalama, paaga uma o le tatou polokalama, ia, o le masina o Mati, ia, o lea e i ai le, le a foi, le me, le fesoasoani, se mea e nei ai lau fesoasoani, ia, ae le fusia foi. Ia, o lea e taumafai e fai se matou building fund i se falesa o le matou ekalesia, se nofoaga fou. Ia, o lea la e maomia lou fesoasoani i luga o le tatou polokalama. Ia, ua i ai le tala foi lena, ia, ua le ma le mativa. Amen. Ia talitonu, o le ma ia, o le mea a Satani. Ia, o lea la e ai le tatou polokalama, po o le tatou aumaimoa. Ia, o lea e taumafai e fai se fundraising a le tatou polokalama i le fai meaalofa atu ai i le tatou polokalama. Ia, aua foi se fesoasoani le matou ekalesia, ia, i se suega o se matou falesa fou. Amen. Aua o le mea lea e i ai nei matou, o lea o le a matou mei ese ai ona ua i ai le Ekalesia ua faataua le lotoa atoa, cash. Ia, sa tatalo ai i le Atua ina ia faapena ona matou mauaina, ia, but sau loa le cash, ia, nobody can beat that, ah. Ia, ae e foi na le maomia lou fesoasoani, ah, pei ona ou fai atu. Ah. Ia, o le a le mea e malie ai, ia, mo le Atua, ia, fai lena mo oe. Ia, ae se i oo i le aso vaiaso lea, ona tuuina atu lea i luga le Cash App po o le e lafo mai ai lau afo lau donation i le takalama e fai alofa ai lau matou Ekalesia. A lafo mai foi la lou tusi mai lou igoa, aua ne i aumaia lou igoa lea i luga o le Facebook po o le YouTube, mai sao lava lou igoa moi. Ia, e 3 masina e amata atu nei. Le amata atu le vaiaso mulimuli o le masina lenei. Tau ai ia Mati. Ia ona ave lea, o le a le ua saunia e le Atua, le amount ua saunia e le Atua, le tatou i lau donation. E fai ma le tatou polokalama e ave i se tatou fesoasoani i le matou Ekalesia. Ia, o le tupe lava lena, o le e talia ma le faafetai. Ae e pei ona fai atu, le aso vaiaso mulimuli o le masina lenei, amata ai tatou fundraise e tau ai ia Mati. 3 masina, e 2 la masina ia ma le afa, e ave ai se tatou fesoasoani i le fundraising o le matou Ekalesia. I le tatou lava ia polokalama, afai e te alofa i le Atua. Ia, pule a oe, pule a oe. A lafo mai foi la lou, tuu mai lou igoa, ia, e alu atu foi la i luga i le tatou polokalama, faalu atu ai lou igoa, pe a e malie i ai. A e le manao e faailoa lou igoa, faailoa mai. Ae lafo mai ia ona tuu lea o lou igoa i luga o le tatou polokalama. Dedicate ai oe i lou agalelei ma lou alofa i le Atua i lou foai. Ia, e alu atu ai i luga i i. Ia, e a oo foi la le taimi e ave ai le tatou fesoasoani i le matou Ekalesia, everything is gonna go online. E faailoa atu foi i taimi uma e maua mai ai le tupe, e lafo mai ai lou foai, alu atu ai i luga i i, faalu atu ai i luma i i, ia aua ne i ai ni mea foi nae, ae pei ona fai atu, o le Atua, o le Atua alofa, e faamaoni lona alofa. Pe o le a lou foai e fai ai o tatou i te finagalo i ai, ia pule lava oe, pe tālā pe a e talia ma le faafetai. Amen. A o le augani atu lena o lau polokalama, Jesus is the answer, i lenei afiafi, ia, i se tatou fundraising, e fai ai le tatou meaalofa e ave ai, e fai le building fund, e fesoasoani le building fund a lo matou Ekalesia. Ia, na tua mai lo matou Ekalesia i lau tatalo, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua, ina ia faapena ona maua se nofoaga e fai ma o matou fale tapuai. Amen. Ia, ae viia le Atua i sina fuafuaga lena i le tatou, ae se i oo i le aso Sa, ia ona faalu atu lea i luga le tatou Cash App ma mea uma na faapena. E faapena ona mai ai lau fesoasoani. Amen. Ae pule lava oe. I a faapea e te le fia lafo, it's okay. It's okay. Sau pea i luga o le tatou polokalama e faalogologo le upu a le Alii. Amen. Ia ae faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi. Ia faapena ona i ai le puipuiga a le Atua i lenei po, pe a tatou momoe i lenei po, aua foi le tatou sauni atu i le aso a taeao, pe a oo atu ai le agalelei ma le ola ma le alofa o le Atua. Ia, ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi ia te oe. God bless you. Manuia le aso a taeao i feau toe aso feau ma galuega le aso a taeao. Ia, e la toe tatou fetaui i le aso Toonai i le tatou polokalama masani i le itu ma le susuga i lona auau ia a oi Talalelei Esekia i le aso Toonai i lona itula e 6 i le afiafi. Afai o lea faatoa e sau, ia faamalie atu. E mafai lava ona e toe alu e toe ki le toe makamaka le tatou polokalama i luga o le Facebook ma le YouTube. Ae faamanuia tele le Atua i lenei afiafi. Ona o Amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no.